rođendan, doktore Rađa! Poželiti najboljem šefu na svijetu sretan rođendan, još puno godina, bilo na šefovskom mjestu, bilo u globalu. I evo, Tičica mi je rekla da brzo je godišnjica braka, pa onda da Ivani prenese iskrene čestitke za godišnjicu braka. Sretan rođendan. I volio bih, dozvolite mi samo da iskoristim ovu priliku da pozdravim čovjeka koji nije tu, a koji je zapravo uobličio cijelu priču, a on je Marko Rađa iz Doma zdravlja Splitsko-dalmatinske županije koji danas slavi rođendan, pa prema tome, eto, makar nas ne vidite, sve sam rođendan. Evo, to je tako da išao na jedno. Pokvarit ću si prisutno. Sretan rođendan, Marko. Sve najbolje ti želim i u poslovnom planu i digni taj Split. Sam Željko. I ja sam Željko. I baš nam bilo lijepo, da? Da si s nama ovdje. Dragi Marko, sretan ti rođendan. Marko, sretan rođkas. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Love you. You're amazing. You're hot. Love you. Happy birthday. Ba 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 banana, ba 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 banana, oh ba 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 banana, ba ba banana, tocali lo potatori, cani malo manica notica, ba banana, io plano fu, la pano no tu, ma banana la camopita mo banana, ba banana, potato. Tocali no potato, li cani malo manica notica, ba